Mama uthi ngiphume imvula isitsho. Watsho kwaqala ingoma ethi ngiphume imvula isitsho. Umuntu omthandayo uThixo akana problem ke ukuphuma imvula isitsho. Xa kusithwa ukukhonzwa uThixo. Hence uDavide yena kwiNdumiso 122 esithi ndavuya bakuthi masiye endlini kaYehova. Umuntu omthandayo uThixo akutshiwo kaninzi aphinda-phinda kuye xa kusithiwa masiyeni madoda. Iba zindaba ezimnandi ezo. Kukhona ke izinto iBhayibhile ezithethayo ngomuntu okanye ngabantu abakhonza uThixo. Ngizawuthi ndigqibe ukuzicengceleza ezi vesi. Ube wena mntu omthandayo uThixo apha phambi kwam sowuzikhopha amacala. Tyhini kanti nje ukumkhonza kwam uThixo. uDaniel chapter 9 uverse 4. Uverse 4 ugqibezela ngamazwi athi abangcwele. Uthi zonke izinto zisebenziselana okulungileyo kwabo gqibezela kwabo bamthandayo uThixo, kwababiziweyo ngokwengqiqo yakhe. 1 Corinthians chapter 2 verse 9, njengoko kubhaliweyo izinto ezingabonwanga liso, ezingaviwanga ndlebe, nezingathanga qatha entliziyweni yomntu, zizo uThixo awazilungiselela gqibezela abo bamthandayo uThixo.